lɔcda tɛth kɛ ci nɛ join. Yeah. Ɛn banɛ wä kä cäŋ ɛn dhiecdiɛn. Ji̱ Kuɔth ci nɛ yɛ ciöl kä cäŋ ɛn dhiecdiɛn. Kä Thursday cɛ lar Battle of the Mind. Ko̱r in te rɛy cäri. Ba bi lat kɔn ɛ Pastor Gatcut, ŋot ɛ ku tekä visitation kä Seattle, Washington, cɛ family wä guil, kɛnɛ duɔl Kuɔth thɔŋ mi, so tɛ lac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ time cɛ lɛ wä jek ɔ. Ɛ tɛ lac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɔ canɛ lesson ɛmɛ, canɛ jɛ liŋ ca kɔn lat challenging riet ti ŋuan ti gɔw pan ɛ dämandan ɛ kam kɛ human reasoning apart from scripture. So, la mi kini liŋ ɛn ɛmɔ, you go back kɛ bi wä guic, kɛ bi wä liŋ. Kɛ tëë ti ŋuan ti gɔw di cɛ kɔn cum kɛ kɛ thuɔk, ɛ jɛn thuɔk. Ɛ ruac Kuɔth ca kam kɔn ɛ mi luäk ni kɔn bä rɛy tëëkɛ, cäŋ ci raan benefit eternal life, ɛ dɔ̱ŋ ku raan kua lar rɛy dɛmɛ mi ci raan ɛ ŋɛth, ŋot ɛ bä ɔ luäk ɛ society, kä luäk ɛ ji̱ cieŋ. Ko ŋut kɛ tëë yath kɛ kumɛ ni ti ŋuan piny kɛ lɔ̱ŋ. Mëë ci kumɛ ni tɔ̱ ben jiɛn thi̱n ɛ jɛn ku deterioration ku lɛ tuɔɔk kɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ mi dɛk kɛ ni America mi ca establish ŋut kɛ ti ŋuan guur kɛ ni ŋut Kuɔth. Kɛn tɛ ku kɛn wä kɛ mi woc kɛn kɛ kɛn ɛ tɔ̱ kä wä kɔn kɛ mi nɛn kɔn jiɛk. So kɔn mi ci mi gɔaa mi ca yath piny wa ci kɔn landmark ni tin ca ka̱m kɔn ca kɛ bi move ki ca kɛ bi woc. Kanɛ mi gɔaa ni jɛn rɛy tekä. Kä banɛ wä kɛ wä, sorry. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th ɛmɛ baba, bi ben yɛn ɛ yiëë Kuɔth ci lɔcdä tɛth. Kɛ ti gua̱th ɛmɛ kɛ nɛy kɛɛl ɛn, welcome. Thank you. Ya, ci lɔcdä tɛth kɛ wä cien gua̱th ɛmɛ lɛ jek. Kɛn wun waŋ ɛmɛ kiɛ kɛn kɔr caŋ da̱a̱r ɛmɛ. Lar yɛ mal yɛn i̱ diaal ɛn tekɛ line. Kä lar Kuoth tɛ lɔaac mi di̱i̱t kɛ wec kɔn ka̱m gua̱a̱th ɛmɛ kɛ wec bi kɔn thuk ti gɔw ti ti bi kɔn kɛ liŋ. Laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kac lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cak bi nhiam di Kuoth cak kɛn thaak ɛmɛ. Kä lɛn i̱ tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy yop kä ci nɛy gaŋ rɛy wäär kä min ci wä kä ci kɛ nööŋ rɛy buɔy kä nɛmɛ. Kɛ ɣöö bakɛ thuku tin gɔw bakɛ kɛ lat. Ɛn i̱ bo̱th nɛy rɛy liɛŋda mɛ latda kɛ kɛ. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci nɛy ku tin nhiam tin ci ŋi̱i̱c kɛ ni̱n diaal tin took kɛ ni kɛ cäŋ in jol, mɛni cäŋ kä ŋuan cikɛ bo̱th kɛ luaŋdu. Kä tin ci kɛn kɛ lat kɛ ti gɔw, bikɛ jakä cuk lɔɔcda kɛ luaŋ mi bɛɛk ji̱. Thiec ji̱ kɛn thaak mɛ Kuoth cakɛ lɛp thokda kɛ riet ku tete. Kɛ Yecu Kritho. Lɛ rɛyda kɛ biɛn te rɛydu thiec ti diaal kɛ cuot Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Amen. Yeah, thikɛ background ci. Ci nyiŋ cikɛ ker, yeah, thilɛ ŋu. Bi baba bɛ luny jɔk. Cien duun jɔk. Ba. Ɛ gat mi tɔt mi lɛ rual. No, no. Kɛ ŋa̱t ni video ni gim ni gɛ. Ɛn wanɛ mɛ min banɛ canɛ tekɛ ŋi̱i̱cni ti gɔw ti ca lat kɔn kä cien bi lɛ wä rɛydiɛn. Bä ku pek kɛ mɛ banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɛ kɛ cäŋ kä dhieec. Ca wee tëër cär iran. Ya, ɛn ɛmɛ, ɛ mi ca kam kɔn la jɛn, subtopic. Kä mɛ lat kɔn kɛn juɔk mɛ. Kä ŋuni tëër tɔ dee cär iran. Tëëk ti ŋuan ti dee tëër ɛ cär ikɔn. Kä tin tëër ɛ cär ikɔn. Bi tha̱a̱ŋdiɛn nyiŋ riäŋ. Bi tha̱a̱ŋdiɛn ɛ ti ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth kɔn col thi̱n. Kɛ Kuoth tëëkɛ cärkɛ. Ti cɛ lar ɛn ɣöö cärkɛ kɛnɛ cär nath cikɛ wä kɛɛl. Kä dupkɛ kɛnɛ dup nath cikɛ wä kɛɛl. Lot ni ɣöö ce̱t ɛmɔ te nhial lɔ kɛnɛ piny. Mi tëë nɔ kɛ ŋuni ku cɛr kɔn lɛ jakä gua̱c tɔ̱ kɛ cɛr Kuɔth. Ci kɔn bi bam ni ɣɔw kɛɛliw banɛ ruac kɛ, bɛ ruac kɛ kui̱dan kɔn ji̱ ŋäthkä. Cär Kuɔth cikɛ gua̱c kɛnɛ cär cieytɛn ni ro̱o̱l nhial. Ca cieytɛn ca yuɔr piny. Ɛn tëë gua̱c kɛ cär kiɛn ro̱o̱l nhial ŋot bä bikɛ dhil gua̱c in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Cieytɛn tha̱a̱ŋ nath ka̱n ro̱o̱l nhial ca yuɔr piny kɛ kɛ kɛɛl. Ɛn ɣöö mɔ bä cäŋ nhɔk Kuoth ɛlɔ̱ŋ a go̱o̱rɛ ni diaal te rɛy ɣɔaa ti ɛn ɣöö dee kɛ guɔ̱ɔ̱r ni cär Kuɔth. Bi cieytɛn bä rɔ riɛt piny bä kä bä rɔ ŋuɛny piny kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bä cär kɛ bä. Ya bikɛ te rɛy cär iran. Ku bi raan kulɛ wä mɛɛk kɛ car in tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ. Min bɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bɛ nhɔk. Ɛn ni ɛn tëk cär nɛmɛ banɛ kam ti̱i̱t kä banɛ dhil car rɛy ŋäthkädan. Kɛ ɣöö mi lat kɔn mi ci wä kɛɛl kɛ min lat ci Kuoth kɔn ŋiɛc kɛ jɛ kä Baibol. Duŋni ɛn car mɔ ba car mi ci bä kä Kuoth, ɛ car mi bä kä ɣɔw kiɛ bä kä gua̱n jiäkni. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kɛ liŋ kɛ ti̱ti̱ kä ŋa̱di kä Baibol. Banɛ ji̱ Korinth rɛwdɛ banɛ lɛp ciök 4 bäth 3 wä kä 6. Ŋu ca lar kɔn ɔ? Tëëkɛ ram mi dee kuɛn. Thilɛ ran. Okay. Okay. Okay, David. Okay. Ji̱ Korinth. Ji̱ Korinth rɛwdɛ. Ciök 4 bäth 3. Ciök 4 bäth 3 kɛ wä kä 6. Okay. Ɛn ca lar thi̱n jɛ nɛ. Ka cäŋ ca thuk Kuɔth ti gɔw kɛ kui̱dan kum. Kɔmkɛ kɛ kɛ kui̱ nɛɛni tin li̱w kärɔ̱. Kɛ kui̱ nɛɛni ti̱ti̱ ci Kuoth wa mɛ car nɛɛni tin thil ŋa̱th cɔr kɛ ɣöö bɛ kɛ pen guic buɔyä thuk mi ti gɔw kɛ kui̱ buɔyä Kritho mi la cɛt Kuɔth. Kɛ ɣöö ka̱n kɔ lat ni pua̱nykɔ, lat kɔ ni Yecu Kritho ɛn ɣöö ɛ Kuäär. Kä kɛ kɔn la̱a̱tkun kɛ kui̱ Yecu. Kɛ ɣöö ɛ Kuoth ɛn in laar jɛ a buay riaw kä muc. Ɛ jɛn Kuoth ci buay rɛ jakä buay rɛy lo̱cnikun, rɛy lo̱cnikɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn nööŋ ŋäc buɔyä Kuoth min buay nhiam Yecu Kritho. Jɛ. Amen. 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 Ya, riet in bi go̱o̱rä dee kɔn käp ɛlɔ̱ŋ wanɛ mɛ. Kä bäth in ŋuandiɛn, ɛ kum thuk ni Kuoth ti gɔw. Kɛn thuk Kuɔth ti gɔw, dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ ka̱n i̱ kum kɛ Kuoth. Cikɛ kum Kuoth. Kum kɛ gua̱n tɛɛr Kuɔth ɛn lo̱k ɣöö ba thuk Kuɔth ti gɔw ŋa̱c ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö dee kɛ ka̱n jek kä Kuoth. Kä kä jɛ ŋäc jɛ cikɛ ka̱n bi jek. Ɛ min ba lät kä cieytɛn, ɛ jɛn min ba lät kä nɛy tin ca cɔr kiɛ tin ca thuk Kuɔth ti gɔw kum kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋäcdiɛn gɔ̱r. Ca ca̱riɛn cu cɔr a gua̱n jiäkni kɛ ɣöö bikɛ dhil. Ɛŋu dee kɔn ɛ kulɛ lat ɔ mi both cɔr cɔr. Ca wä bi kɛn diaal pɛn kɔkä kɛ. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö cikɛ guic. But cur an ɛmɛ ci kɔn bi guic i̱ cur mi ci kɔn tin diaal in te rɛy ɣɔaa guic. Ɛ cur mi pen kɔn nyin yieekä tin gɔw tin dee kɔn ka̱n jek kɛ kɛn tik. Kɛ kɔn ciö mi ci kɔn nyin Kuɔth tin thuɔɔk tin cɛ lat kɔn, mi ci kɔn kɛ liŋ kä ci kɔn kɛ. A cä kɔn rɔ duɔ̱ɔ̱p ni kɛn Baibol. Liŋ kɔn ni ti ci wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth a lar kä Baibol. Kä bäth in ŋuandiɛn, ɛn Kuoth ɣɔaa mɛ, mɛ ca lar ɛ ci ŋa̱th nath cɔr, thil ŋäthkädiɛn cɔr. A ɣöö ca ŋa̱thdan ni dee ŋa̱th ran cɔr, a Kuoth ɣɔaa mɛ. Cä lon ɣöö yɛ Kuoth pen kɔn ɣöö banɛ Kuoth ŋa̱th ɔ. Ɛ guiecdan kɛ caap tin dee kɔn kɛ lät, tin dee kɔn kɛ guic ruac Kuɔth. Ɛn ɣöö cäŋ lɛl jɛ nɛ ca thil mi dee Kuoth ɛ lo̱k thi̱n. Ɛ kɛn caap diaal tin lät Cɛytan kɛ. Ɛn ca̱p mɛɛt ɛ naath ɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ca̱p ëë cɛ mɛɛt Adam kɛnɛ Eva. Kɛ jiök kɛ ca yɛ dee pin jiath ɛmɔ ɛ Kuoth rɛy jiɛn diaal tɔ̱ te rɛy ka̱a̱k. Amäni rɛy ɣɔaa ti kɔn thi̱n ɛ bä. Lät Cɛytan kɔn ca̱a̱p kɛ ti ci wä kɛɛl kɛ ca̱p in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Ɛn ɣöö ni̱n diaal pärkɛ. Ca yɛ dee kuɔk ni cäŋ kɛl ɛn ɣöö bia Kuoth pal kɛ jɛ kä bia lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ni̱n diaal pärkɛ nhiam Kuoth. Di Kuoth pal kɛ cäŋ ci nhɔkɔ. Lun ɣöö cɛ wä kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Mi cɛ Adam duer kɛ ɣöö cikɛ do̱ jiaath mi ca kɛ jiök i̱ cuayɛ cam. Mi cɛ duet nööŋ, mi ci lia̱a̱ nööŋ. Amäni min ci Kuoth ɛ lar kɔn bä rɛy ni̱ni. Cäŋ in cɛ lar i̱ dee kɔn guɔ̱ɔ̱r i̱ jɛ kä dee kɔn liŋ ni jɛ kä dee kɔn pal kɛ jɛ. Mi canɛ päl. Lun ɣöö bɛ pa̱a̱r kɛ duer i̱ ci Adam ɛ lat. Banɛ jek ni lia̱a̱ kɛ kui̱di. Ɛn cäŋ ɛmɔ a biɛl kam Kuoth kɛ nɛɛkɛ ti bɛ ŋic kɛ rɛy ɣɔaa mɛ. Ce̱tkɛ mëë cɛ jääk in tekɛ bi̱i̱ in gɔaa ca tak a gɔaa wä kä Jerusalem. Ci Kuoth ɛ jiök wä rɛy rɛ̈ɛ̈k. Thaakɛ naath tin ŋa̱thkɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k mɔ moc kɛ kɛ biɛl. Mëë cɛ wä rɛy rɛ̈ɛ̈k cɛ kɛ moc kɛ biɛl nhiam kaandiɛn. Cɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl tin kɔ̱ŋ cɛ kɛ lɔ jak, cɛ wee nak kɛ nɛy diaal ti rɛɛk ti bat cuay ram mi tekɛ biɛl Kuɔth cuay da̱ŋ. Cɛ tuɔɔk bä kä Egypt. Kɛ näk käy ni gan Egypt kä cu gaat Israel kä. Ya Kuoth tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱rɛ mi ba ŋäcɛ rɛy ɣɔaa mɛ i̱ Kuoth. Kä bɛ nɛɛkɛ ŋäc rɛy ɣɔaa mɛ kɛ min ci kɛn ɛ ŋäth kä riɛtkɛ. Ɛn i̱ ti kɔn kɛ biɛl mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn mi bi kɔn ɛ palɛ. Cäŋ päär ni̱n diaal kä Kuoth kɛ wee cakɛ jɛn. Ci kɛn diaal bi pa̱a̱r kɛ min bi kɔn ɛ lät kä Kuoth. Kɛ kɛn ca̱ŋ tɔ̱tɔ̱. Ɛn i̱ a cär kɔn ca cɔr ɛ Cɛytan kɛ guic buɔy kä thuk ni Kuoth ti gɔw kɛ kui̱ Kritho. Ɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r ni Kritho. Cäŋ cuc kɔn. A ti kɔn kɛ riɛk ti ŋuan ti jɛ kɔn kɛ rɛy ŋäthkä. Guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Banɛ min cɛ ka̱m kɔn kä cɛ lar bi kɔn dhil jek. Ko cɛ rɔ yac kɛ jɛ, ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kuäran ni Kuoth. Mɛ lat Baibol ɛ kɛ thok kɛ cɛ nyuɔth Puɔl kiɛ kɛ lät ɛ cɛ nyuɔth Puɔl. Kä jɛn Korinth. Lat kɛ kɔn thok Kuɔth ti gɔw ti̱ti̱ kɛ kui̱ buɔy kä Kritho. Ɛn buay Kritho cɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn cäth Kuɔth ɛn bi kɔn ben ɛ go̱o̱l. Kɛ nɛy tin guun ni cät Adɛm. Banɛ cät ɛmɛ dhil guɔ̱ɔ̱r. Ce̱tkɛ min ci Kuoth ɛ ka̱m lar kɔn. Ci kɔn bi la ni pa̱ny kɔn, kɔn i̱ din ji̱ Kuɔth, ce̱tkɛ mi ci Puɔl a larɛ. Banɛ lat ni Yecu Kritho in la Kuäär. Yecu Kritho ɛ jɛn la Kuäär ɔ. Jɛn Kuäär kɛn kädan, kä jɛn kɛndan, kä jɛn cɛɛkdan bä. I̱ cakɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ ɛ Kuoth. Ɣän i̱ kä bɛth in bäkɛliɛn. Ɛmɛ lar Kuothɛ ɛn buay riaw Muthɛ. Ciɛ buay kä mi guic kɔn ɛmɛ rɛy ca̱ŋ daar kiɛ rɛy juëli kɔn kɛ tin ci naath kɛ rialikä kɛ kui̱ buay kä tin bi guic kɛ kɛ. Ɛ jɛn Kuoth in jak buaydɛ kä te rɛy lo̱cni kɔn. Ɛ jɛn bi kɔn bo̱thɔ kɛ buay yieekä, ɛ ci ma buay ŋuani diaal te ci Kuoth kɛ cak te kiɛ ci raan kɛ rialikä kɛ kui̱ te kɛ dɛ. Ɛn buay yieekä mi guacɛ, a canɛ ka̱n ni Muth rɛy ŋäthkädan, canɛ guɔ̱ɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱p muɔth in ci cɛy-tan rialikä. A ci buay mɔ gua̱a̱th dee jek rɛy lo̱cni kɔn. Kɛ ɣöö thilɛ Muth rum kɛnɛ buay. Ɛn Kuäran ni Kuoth kɛnɛ mi rialikä kɛ kui̱dan. Kä lätdɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛ jɛ ram mi rum. Kɛ ɣöö banɛ min gɔaa in cɛ la̱t banɛ jek kɛ Yecu Kritho. Cäŋ tëëkɛ ti ci dueeri wal ni kä gua̱ndɔɔŋdan Yecu kɛ rialikä rɛy tëëkɛ mëë ci ben kɛ jɛ ce̱tkɛ kɔn. Thiec in ca thiec kɔn wanɛ mɛ, ca kɔn thiec nɛ. Kua wäŋ kɔn lɛ cɔr i̱di, kä lɛpkɛ kɛ i̱di? Wäŋ kɔn ca kɛ cɔr ɛ duer. Ɛn ni nɛy diaal ti nhɔk ni ɣöö bikɛ guɔ̱ɔ̱r ni cieŋ dueeri diaal tin cieŋ kɛ kɛ. Lot ni ɣöö thilɛ thuɔ̱k mi bi kɛn ɛ nɛn kä min go̱o̱r Kuothɛ. Kɛ ɣöö bi cɛy-tan te rɛy cärikiɛn kɛnɛ rɛy lo̱cnikiɛn. Ŋu bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r ɔ? Bikɛ guɔ̱ɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱p muɔth. A cäŋ kuɛn kɛn Baibol bä, cɛ bi cop lɔɔcdiɛn. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö thilɛ yiëë buɔykä Yecu Kritho rɛydiɛn. Ruaacni ti ci Kuoth kɛ la̱th kä Baibol ti cɛ kɔn nyuɔ̱th mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Mi ci Kuoth kɔn nyuɔ̱th mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa kä Baibol. A ɣöö bi kɔn tin ci rɔ dot kɛ tëk ɛmɛ tin lo̱k Kuoth kɛ bi kɔn kɛ päl. Bi kɔn guɔ̱ɔ̱r ni tin nhɔk Kuoth kɛ kɛ tin cɛ la̱th kä Baibol. Baibol gaŋ kɔn kɛ tin diaal tin dee kɔn naŋ raar kä Kuoth. Kɛn te kui̱ ti gɔɔy kɛnɛ jiääk tëër kɛ rɛyda. Mi kui̱ gɔɔy kɛnɛ jiääk, ɛŋu tɛɛr kɛnɛ mɔ? Tɛɛr kɛnɛ ruec näthkä min bi cieŋ kɛ raan rɛy Kuɔth. Gɔɔy bëë kä Kuoth, kä jiääk bëë kä gua̱n jiääk. So bɛ min gɔaa ci Kuoth ɛ lät kä kɔn kɛl kääli bɛ jɛ woc mi can liŋ ni min latdɛ. A kuiɛr cäri mi di̱i̱t. Thuɔ̱k kɛnɛ kac bikɛ dhil kuiɛr rɛy lo̱cni kɔn. Ce̱tkɛ min canɛ liŋ kä ŋi̱i̱c nhiam. Gua̱n kac kä min di̱i̱t min jak lo̱c kɔn kä bia gua̱a̱th mɛɛt kä kɛ kui̱dɛ. Gua̱n jiäkni. Ɛŋu mɛɛt ɛ kɔn kɛ jɛ rɛy cäri kɔn kɛnɛ lo̱c kɔn? Mɛɛt ɛ kɔn kɛ mi kɛn Kuoth ɛ lar. Mi rɛl raan ɛ kɛ ɛ jɛn kɛ cak cɛytan. Komi gɛ mi kɛ raan ci dee mi rɔ la ni mi gɔaa kɛ kui̱dɛ, mi dee la ni mi jiääk kɛ kui̱dɛ. Mi lo̱k raan ciɛ dee mi nhɔk, bi dhil nyɔn ni nyir kɛ kui̱dɛ. Kɛn cɛytan kɛnɛ Yecu Kritho kiɛ kɛn Kuoth thilɛ kɛ mat. Ce̱tkɛ min ci Baibol a lar. Kä ci kɔn dee mi lät kɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. A bi kɔn kɛ nhɔk a pɛr. Ci kɔn dee mi lät kɛ kɛ. Banɛ dee lät kɛ kuäär kɛl. Min banɛ mi gɔaa jek kɛ jɛ kiɛ banɛ mi jiääk jek kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn rɔ rialikä rɛy cäri kɔn kɛ ɣöö dee Kuoth gua̱n kɔn lɛp kɛ yiëë. Mi wä teni kɔn rɛy muɔth ɛn ci cɛytan kɔn pɛl kɛ jɛ kɛ cär kɔn kɛnɛ loc kɔn kɛ mɛt däkä. Ya ci gua̱n kɔn rɔ bi mi lɛp. Ɛn wanɛ kä gua̱ndan ni Kuoth. Gɔaa, ɛn ci screen ci nyɔk guic nɛy, thank you. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ wä kä Kä bäth in bäkɛliɛn, bäth in dhieecdiɛn. Min ca rialikä Kuoth kɛ kui̱ kɛ lɛr in thuɔ̱k kɛ kui̱ kä tin ca rialikä kɛ kui̱dan kɛ yiëë. Ka̱ndan kɛ yiëë. A jɛn yiëë Kuɔth kä kɔn lɔ comɔ. A jɛn biɛl ɛn ci Kuoth ɛ ka̱m min bi jɔɔc ɛn bi nyin Kuɔth ŋic kä bɛ nyin gua̱n jiäkni ŋic. Mi kɛn yiëë Kuɔth gua̱a̱th jek rɛy lo̱cni kɔn. Thilɛ mi dee kɔn ŋic kä nyin Kuɔth tin gɔw tin bi kɔn ka̱n. Dee kɔn pek kɛ tin guur kɔn kɛ i̱ gɔw kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä dee kɔn Baibol kuan bä ci nɛy ti ji̱ Kuɔth. Kɛt kɔn diit ci nɛy ti ji̱ Kuɔth. Kä dee kɔn kɛ cak bä ce̱tkɛ ji̱ Kuɔth. Kä cikɛ wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Kä bäth in bäkɛliɛn jɛn i̱ ɛn buayɛ ria Muthɛ. A buay mi bi Muth riaw rɛy cäri kɔn kɛnɛ loc kɔn. Kɛ jɛn gua̱a̱th in te cɛytan ko̱th thi̱n kɛ kɔn kiɛ kɛnɛ Yecu. Cɛytan cɛ bi mi ruɔ̱n nhial wëë ko̱tɛr kɛ Yecu. Kɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ko̱r ëë ci kɛn ɛ tɛth nhial. Cɛ thil gua̱a̱th do̱l nhial. Bɛ ko̱r tɛth kɛ ji̱ kɔaar Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ɣän i̱ guɔ̱ɔ̱r nɛ buay ɛ ca nuŋ kɔn ɛ Kuoth kɛ Yecu Kritho. Kä min bi buay mɛ jakä thok rɛydan. A ɣöö kɛn diet Kuɔth diaal tin ca ka̱m kɔn bikɛ dhil wecini kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ lat kɛ kä cɛ kɛ guir kɛ jɛ. Banɛ wä kä cä bok kɛl ka̱n wanɛ mɛ kiɛ bok ni da̱ŋ rɛw, banɛ wä kä Ji̱ Rom. Cio̱kä 7, bä 23 kɛnɛ 25. Ji̱ Rom cio̱kä 7, bä 23 kɛnɛ 25. Gɔaa. Mɛn ca lat thi̱n jɛnɛ. Jɛnɛ a tɛth lɔaacdun tekɛ Kuoth kɛ Yecu Kritho Kuääran. Kä inɔ ɛ ɣän kuany ŋutdä Kuɔth car wecdä, kä ɛ ɣän kuany ŋutdä jurä kɛ ri̱ŋdä. 25. Cä wä 23 tuɔɔk kä 23 bi kul wä kä 25. Kiɛ ku kuɛn 25. Okay. Jɛn kä nɛn ŋut. No, 23. Wä ci 25 kuɛn. Gɔaa, jɛn kä nɛn ŋut dɔ̱diɛn mi lɛrɛ idä. Puɔ̱nydä mi tɛɛr ko̱r kɛ ŋut cärɛ wecdä. Kä jakɛ kä pɛc ŋut ɛ durɛ min cieŋ rɛy cuŋni puɔ̱nydä. Kua jɛn luaac mi tëëri tekɛ ɛmɛ. Ɛŋa mi biɛ luäk ɛn puɔ̱ny iliw? Amen. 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 Ya ci Puɔl kɔn kam cät da̱ŋ rɛw wanɛ mɛ. Ti dee kɔn kɛ car kä dee kɔn kɛ da̱a̱k. Puɔl jɛn i̱ tëëkɛ ŋut da̱ŋ rɛw ti lät. Kä kɛn ŋut da̱ŋ rɛw tɔ cikɛ ŋut ti lät ni mi gɔaa kɛ, ci kɛn diaal lät ni mi gɔaa kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ tëëkɛ ŋut mi tɛɛr ko̱r kɛ ŋut cärɛ wecdɛ. Kuël ɛ ben kä ŋa ɛn ŋut ɛ jak Puɔl kä tɛɛr ko̱r ɔ kɛ car wecdɛ? Bɛ kä gua̱n tɛ̈ran ni gua̱n jiɛth ni min gɛm kɛ gɔy Kuɔth, kä gɛm kɛ Yecu Kritho, kä gɛm kɛ ji̱ kɔaar Yecu. Ci Puɔl ɛ jek ɛn ɣöö tëëkɛ ŋut dɔ̱diɛn, ɛn ŋut ɛmɔ kuël a ŋut ŋukä, ɛn ŋut ɛ te rɛydɛ mɔ. Ɛ jɛn ni ɛ ŋut dui̱rä. Kä ŋut dui̱rä kä bee kä ŋa? Ɛ ŋut dee ko̱r tɛɛrɔ kɛ ŋut in go̱o̱r Puɔlɛ. Ɛ dee Kuoth guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Cɛ jɛ kiɛ ŋut cuŋni pua̱nydɛ. Ŋut cuŋni pua̱nydɛ tin lät kɛ ŋa, tin lät Cɛytan thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni tin ci Kuoth kɛ cɔl kɛ ɣöö bikɛ ben rɛy ka̱n. Kɛ ɣöö puɔ̱ny go̱o̱r ɣöö bi ŋut Kuɔth liŋ. Kä tëëkɛ ŋut duer kɛ mi cieŋ rɛy ran. Kɛn ŋut da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ bikɛ dhil nyiey. Bikɛ ko̱r dhil tɛr rɛy pua̱ny kɛl ɛmɛ. Tɛr kɛn kɛ kɛ ŋak nɔam, tɛr kɛn kɛ cär ti go̱o̱l. Ya, amäni cieŋ ti go̱o̱l bikɛ dhil tuɔɔk. Kɛ ɣöö ci Puɔl ɛ jek a gɔaa rɛy tëëkä mëë tëë thi̱n. Kä bɛth 25 cɛ lar, derɛ lar ni Kuoth tɛ̈th lɔaac. Ni dee Kuoth lar tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ ɛ kui̱ Yecu Kritho Kuäran. Ŋu ci Yecu jɛ lat ɔ? Ci Yecu cap rialikä. Kɛ ɣöö Puɔl cɛ rɔ jakä kuany ŋutɛ. Kuɔth. Ce̱tkɛ kɔn nɛy ti täämɛ ti̱ti̱ ti ŋäth Kuoth ce̱tkɛ Puɔl kɛ kɔn kuany ŋut ɛ Kuɔth. Ɛŋu kä kɔn lɛ pɛn ɣöö bi kɔn ɛ kuany ŋut kä Kuoth ti thuɔɔk ɔ ce̱tkɛ jäk ci Puɔl ɛ jäk ɛmɛ. Min pen kɔn, min pen kɔn a gua̱n jiɛkni. Ku cɛr ti no̱o̱ŋɛ la no̱o̱ŋɛ ni ŋut. Dui̱r kɛ nhial. Ku kɛn bi kɔn kulɛ ben cuɔ̱ŋ kɛ tɔ ŋak kɔn ŋak ŋɔm kɛ ŋut. Yiëë kä Kuɔth tin cɛ ka̱m kɔn kɛ cär kɔn. Ci Puɔl ɛ jek ɛn ɣöö ɛ ŋut cär kɛ wi̱ecdɛ cɛ jakä kuany mi lɛ duer kɛ ri̱ŋ. Rɛy tɛɛk min kɔn thi̱n tin tho̱l kɛ kɔn kɛn diaal. Kɛ lät tin, lät cɛy tin kɛ rɛy ri̱ŋ ni kɔn rɛy pua̱nydan. Ko bi kɔn liŋ ni mi latdɛ, bi kɔn guɔ̱ɔ̱r mi latdɛ. Ko mɛtdɛ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ ŋut Kuɔth kɛ ti gɔw. Ko ciaŋ Kuɔth. A luäŋ ɛn banɛ yoop kɛ a banɛ cuɔ̱ŋ a gɔaa nhiam Kuɔth kɛ yuɔ̱pdan kɛ ŋutkɛ. A bi cɛy-tan ko̱r tɛr kɛ duɔth gan Kuɔth. A mi bi lat yiëë kɛ ŋa̱th ɛn ci Kuoth guic kɛ kɔn. Ce̱t mëë cɛ ka̱m jaak cɛ lɛ rɛydiɛn kɛ yiëë. Ŋut Kuɔth kɛ kɛn woc kɔn tɔ̱ kä cieŋ riɛŋ diaal. Kɛ luaŋ yiëë kä min ci Kuoth ka̱m kɔn. Kɛ ŋut Kuɔth ci kɛn ca kɛn kɔn thi̱n. Nyuth kɛn kɔn ciaŋ jiɛɛtdan ce̱tkɛ mɛ cɛ nyuɔth Puɔlɛ. Ɣöö cäŋ wuuri ŋut Kuɔth bä a nhɔki kɛ kɛ lɔcdu kɛ ca̱ru. Ŋut tëë kɛ ŋut dui̱r kɛ mi la wi̱i̱ a ben i̱ jɛn. Kä min cɛ go̱o̱r bɛ lat. Duŋ kɛn Puɔl min ci Kuoth a lar kä Baibol kɛn ɛ cak duɔ̱ɔ̱p kä kɛn ɛ ba̱ny piny. Puɔl lat ni ciaŋ kɔckɛ mëë tekɛ jɛ rɛy ŋa̱thkä. Kɔc i̱ tekɛ Puɔl i̱ jɛn tekɛ kɔn. Kä mi ci cɛy-tan kɔn jiäk kɔc kɔn inɔ ɛŋu bɛ lat dɔ. Cɛ kɔn bi ŋi̱ wä bi kɔn wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. In go̱o̱r Kuoth ɛ. Bɛ go̱r bɛ kɔn naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi nhɔkɛ. Ciökä 12 kɛn bok mɛ bɛth rɛwdɛ. Cɛ kɔn jiök inɛ a kuakuɛn. Cuarɛ ce̱tkɛ ji̱ ɣɔaa ɛmɛ gɛrɛ ciaŋ cärädun. Ɛn go̱o̱r dee yɛn min go̱o̱r Kuothɛ ŋa̱c a gɔaa. Mi gɔaa mi nhɔkɛ kä thil diw. Kɛ cäŋ ti tith bi kɔn kɛ gɛɛr tɔ. Kɛ cäŋ tin ci wä kɛɛl kɛ cäŋ Kuɔth. Cäŋ tin ci gua̱n jiäkni kɔn ŋi̱eec kɛ kɛ dee kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ. Cär ŋak nɔmni ti ci wä kɛɛl kɛ ruac Kuɔth. Cär ti gua̱c kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɔn la nɛyɛ. Kɛn cieŋ diaal ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ cieŋ ɣɔaa. Banɛ cär kɔn dhil gɛr thi̱n. Banɛ cär kɔn gɛr thi̱n kiɛ ciaŋdan. Ɛn in go̱o̱r Kuoth ɛ banɛ ŋa̱c ɛ min gɔaa ni jɛn kä kɛn tɔ diaal tɔ̱ kä nyin gɔaa. Min gɔaa go̱o̱r Kuoth kɛ kui̱dan go̱o̱r jɛ dee kɔn cieŋ kɛ ciaŋ. Ɛn cɛ ka̱m kɔn min cɛ ŋi̱i̱c kɔn. Ce̱tkɛ ciaŋ i̱ ca nyuɔ̱th kɔn ɛ Kritho kɛ ciaŋ riɛŋ i̱ te jɛ. Ɛn ciaŋ a gɔaa mɔ. Ɛ jɛ mi nhɔk Kuoth ɛ kä jɛn ciaŋ thil di. Cieŋ tin lo̱k Kuoth kɛ cikɛ buk kɛɛl kɛ cieŋ kɔn. Banɛ dhil ka̱n i̱ ciaŋ ɛn nhɔk Kuoth ɛ. Banɛ kulɛ ŋa̱c i̱di ɛn ciaŋ ɛn nhɔk Kuoth ɛ. Banɛ ŋa̱c kä Baibol. Mi tin lät kɔn kɛ mi cikɛ buk kɛɛl kɛ tin te kä Baibol. Lunu ci kɔn min nhɔk Kuoth ɛ. Ci kɔn bi ŋa̱c iŋu. Bi kɔn ŋɔak diaal guic ce̱t mi gɔw kɛ. Kä ci kɛn gɔw kɛn diaal kä Kuoth. Cäŋ gɔw kä kä kɔn. Banɛ ciaŋ wa mɛ dhil gɛr. Ciaŋ wa ɛn tekɛ kɔn. Kɛn Kuoth kɔn pɛl baŋ cɛ rialikä ɛn ɣöö bɛ yiëëdɛ ka̱m kɔn mi bi ciaŋ mi kɔn ben ŋi̱eec kɛ ciaŋ ɛn go̱o̱rɛ bi cieŋ kɛ kɔn. Mi canɛ yiëë Kuoth pin gua̱a̱th dɛydan ɛ canɛ gɔ̱k ɛn lät go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ la̱t cɛ bi lät. Kɛ bi jak kɔn i̱ yiëë Kuoth kä jath. Lot ni ɣöö ci min go̱o̱r Kuoth ɛ dee lɛ rɛydan cɛ bi lät. Kɛ ram mi bi kɔn ŋi̱eec kɛ ji̱ ce̱tkɛ bi ci Yecu jɛ lar. Ɛ yiëë kɔn ŋi̱eec kɛ nyin yiëë kä diaal tin go̱o̱r Kuoth kɛ. Ya kä Jɔ̱ɔ̱n. Wanɛ mɛ, kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 bäth 4 kɛnɛ 5 kɛ bäth 9. Ya mɛ lätdɛ kɔn. Ruacɛ kɛ kui̱ Kuɔth ram mi ro̱ŋ ɛn dee kɔn pal ni jɛ. Ɛŋa? Kuoth ɛ jɛ ro̱ŋ ɔ. Ku dee ŋäth kä dee pal. Kɛ ŋu? Ku jɛ ram mi tekɛ tëk kɛnɛ buay. Buay riaw muth ci kɔn dee mi jek rɛy ɣɔaa mɛ käraädädiɛn. A ciɛ Kuoth. Kä cap kɛn kä min ci Kuoth a rialikä bä ciɛ mi dee kɔn jek kä raan a cia Kuoth. Duŋ Kuoth ci kɔn bä ŋa̱c kɛ gua̱a̱th kɛl kɔn diaal. Ram in bä kɛ duŋ Kuɔth in thuɔ̱k banɛ bi lat di dhil liŋ. Banɛ kɛ da̱a̱k, banɛ cɛr kɔn, banɛ kɛ guic. Ɛn ɛ canɛ liŋɛ. Ya kɛn tëkɛ ti kɔn thi̱n wä kɛ kɛɛl kiɛ cikɛ wä kɛɛl. Mi ci ruac Kuɔth cop lɔcdan. Kuoth kɔn bil gua̱a̱th in ca kɔn buɔ̱ɔ̱ny in canɛ lar ɛn ɣöö Kuoth bi nɛy nyinku kɔn kam yiëëdɛ. Kä bɛth in ŋuandiɛn kä jɛn Jɔ̱ɔ̱n. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 bɛth in ŋuandiɛn cɛ lar inɛ. Tëk tëëkɛ jɛ kä tëk ɛ jɛn buay nath diaal. Buay mɛrɛ muth kä ci muth ɛ kum. Ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ Korinth rɛwdɛ ɛn ɣöö ca thuk Kuɔth ci gɔw ca kä kum. Thuk Kuɔth in gɔw tin jäl kɛ Kritho jäl kɛ kɛ buay. Buay kum muth lɛ riaw. Mi thilɛ thuk Kuɔth ci gɔw rɛydan. Rɛy nɛɛni ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Duŋdu ci muth cɛ gua̱a̱th jek rɛy cäri kɔn kɛnɛ rɛy lo̱ny. Kä mi kɛn muth gua̱a̱th jek bi buay ɛmɛ ci Yecu jɛ larɛ mɛ ca dee mɛ riaw ɛ muthɛ bi dhil te rɛyda. Mɛ ca dee mɛ kum ɛ muthɛ, I mean, bi dhil te rɛyda. Kä bɛth in dhiecdiɛn jɛn inɛ. Ya, ce̱t mi ci kɔn thuk. Kä bɛth in bäŋuandiɛn jɛn inɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn buay in thuɔ̱k. Buay in ci ben rɛy ɣɔaa mɛrɛ nɛy diaal. Ram ëë ci ben kɛ buay mi cop nɛy diaal thil ram kɛl mi päl raar. Ɛ Yecu Kritho. Jɛ ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö banɛ ŋäth kɛ ɣöö jälɛ kɛ buay. Mi canɛ ŋäth ɛn buay in tekɛ Kritho ba buay bɛ bi te rɛydan. Bɛ muth ɛn dee kɔn mɛt kiɛ dee kɔn naŋ raar kä buay in ca ka̱m kɔn bɛ kɔn gaŋ kɛ. Ya buay yiëë kä ci kɔn dee mɛt guic. Kä ca bi mɛt guic bä nɛy ti kɔ̱kiɛn ba kulɛ nɛy rɛy cieŋ ni kɔn ɛn ɣöö ci cieŋ kɔn wä kɛɛl kɛ cieŋ ɣɔaa ce̱tkɛ min cɛ lar gärɛ cieŋ ɣɔaa. Ɛmɛ rɛydu. Bi Yiëë Kuɔth kä kulɛ wä gɛr kɛn cieŋ ɣɔaa. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn kulɛ guic ce̱tkɛ mëë ca Kritho guic. Ɛ cäŋ ni mëë cakɛ jɛ kä bä tëëk jiäk ti cɛ lat. Thilɛ mi jiääk mi ci Yecu jɛ lat. Yecu cɛ lat ni ti gɔw ti rom. Ɛ ɣän ni ram mi jäl kɛ buay, mi riaw muth ɛ Yecu. Kä buay ɛn ci Yecu jɛ ka̱m kɔn, min ci Yecu jɛ ka̱m kɔn. Ɛ jɛn buay in banɛ ka̱n jɛ kɛ jɛ. Mi wee wiaa mi pith rɛydan. Kɛ ɣöö cɛ bi gua̱c kɛ min tekɛ Baibol. Ŋäcdan kɛ buay, mi wä naath buay Kuɔth wä ŋa̱c. Ɛŋu bi tuɔɔk ɔ ŋäc nath, ŋäc ji̱ Kuɔth kɛ buay Kuɔth. Lot ni wä bi ciaŋ Kuɔth kä bɛ jɔɔc ɛ gɔaa. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa rɛydiɛn. Ya, gɔy Yecu Kritho, kä raan ro̱ŋkɛ. Thil mi dee kɛ woc kɛ ɣöö cɛ rialikä bi raan gɔy Kuɔth dhil jek kɛ Kritho. Nhök Kuɔth kɛnɛ thuɔ̱k. Bikɛ dhil lɛɛr. Kɛn ti di go̱o̱r Cɛytan wä bɛ kɛ woc kɛ ciɛŋkɛ. Mi cɛ kɛ woc kɛ ciɛŋkɛ, ci kɔn bi la naath ti mɛt kɛ Kuoth. Bi kɔn cuan nɛy ti ci ciɛŋ kɔn wä kɛɛl kɛ ciɛŋ Kuɔth. A jɛn gua̱a̱th in di pek thi̱n, dee bok in jɔak in go̱o̱rɛ bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan, dee kɔn jɛ kä Pilipai, ciök 4, bäth 7 kɛnɛ 8. A jɛn min go̱o̱rɛ ɛ dee kɔn pek thi̱n kɛ gua̱a̱th mɔ. Ba kuën kɔn, ba thil mi ba lɛ lat kɛ kui̱dɛ. Buŋu. A ji̱ Pilipai. Ciök 4 bäth 7 kɛnɛ 8. Ji̱ Pilipai, ciök 4 bäth 7 kɛnɛ 8. Gɔaa rɔ ji̱n ca lat thi̱n cɛ lar ni. Jɛn mal Kuɔth mi leny ni ŋäc ŋɔaani nath. Amen. Lo̱ckun amäni car wuɔ̱thnikun tit rɛy Kritho Yecu. Amen. Kɛ jɔak dämaari. Car ni min la thuɔ̱k. Kɛ mi ro̱ŋ kɛ luth, min la cuɔ̱ɔ̱ŋ, min la wic wic, kɛnɛ mi tekɛ maan. Kɛ min gɔaa, kɛnɛ mi tëëkɛ mi gɔaa mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee liak kɛ naath car ni kɛn tɔ̱tɔ̱. Amen. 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 Ya, jɛn gua̱a̱th in go̱o̱rä bi ŋi̱i̱cdan kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mi cäŋ dhieec bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n in wanɛ mɛ. Ani bi kɔn ka̱m ni Kuoth liak. Kɛ ɣöö ci kɔn ka̱m ŋi̱i̱cni kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti banɛ ŋi̱eec kɛ juɔk kɛɛliw. Jɛn kuutdiɛn kɛ cäŋ kɛ dhieec ɛn walɛ. Amen. Ɛn bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ kɛl kɛɛl laŋnɛ. Jɛn mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal, Kuoth in thuɔ̱k ɛ tëk. Ŋa̱cnɛ yɛ Kuäär ɛn ɣöö thilɛ mi dee kɛ luäŋ kɛ la̱t, kä thilɛ mi dee kɛ luäŋ kɛ ca̱r, kä thilɛ mi dee kɛ luäŋ kɛ buɔ̱mda. A ci nɛ yɛ jek kɛ ji̱. Ɣöö nɛ iluaŋ yieekädu ɛn ɣöö biɛ ka̱m kɔ bɛ kɔ ka̱m ti̱i̱t kä ŋɔaani diaal ti ci lat kɔ ti kä Baibol kiɛ kä ŋi̱i̱cdi ti̱ti̱. Ni kä tin ca tok, ni kä ti ca tok kɛ cäŋ in jol. Kɛ ni̱n diaal tɔ amäni walɛ kɛ cäŋ kä dhieec. Ɛn i̱ käm ni kɔ ti̱ti̱ kɛ luaŋ bum kɛ yieekädu. Mi ci lar i̱ bi te kɛɛl kɛ kɔ kä bä kɛ ŋi̱eec kɛ ti diaal. Bo̱th nɛɛku diaal, gua̱nh diaal tin bikɛ liɛŋ thi̱n kä liɛŋ kɛ thi̱n. Kuäär, repkɛ rɛy tëëkä ŋäthkä min ŋäthkä ni ji̱ ɣöö ci ti̱ti̱ ci ciɛytɛn kä bä woc rɛy cärikiɛn kɛnɛ rɛy lo̱cnikiɛn. Amäni ɣän bä bikɛ rɔm lɔcdä kä bia ka̱m luaŋ mi bien thuk ti̱ti̱ luaŋ kä mi latdä kɛ bi. Ini kɛɛl kɛ kɔ rɛy tha̱a̱ŋni diaal tin ci ka̱m kɔ rɛy buɔy kɛnɛ. Yop kɔ thi̱n kɛ luaŋdu thiec ni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Amen. Amen.